Wel, yma yn Shed Foch, dyn ni wedi gweld y berniadau ar dangos mae'r auction di cychwyn. Yn cadw cwmni fyny Gareth Evans o Castell Hywel, ti'n iawn? Dwi'n iawn, dwi'n dechrau ymreichio lawr lle bod fi'n bidi o'r un byd yn y gorna fan hyn. O, falle gyd i chydig o foch yn adref o ti. Dwi'n eisiau mlaen gan o foch ac yn barod. Plant yn rhaid ni. Yna dreidgol yw yma. Ein ydy'r pen campwyr. Ie, maen nhw'n ber o foch clen iawn yn y dred. I gael esbonio, maen nhw'n bidio ar un, ond maen nhw'n pyrnu'r ddwy am yr un pris ynddi. Dyna sy'n ma'n gweithio, ie. Mae yna foch o safon ma'n de. Lot o gig mae'n mochyn, ti fel? Myrddin James o Dreg Aron fod i pen campwyr y pare a'r mochyn unigol. Mae wedi cael andros o sio dde yn dyddio. O dde. A mae'r pris yn mynd fyny, mae fyny ar 3.30 wan, dwi'n meddwl, dyddio. Ti'n meddwl, mae nhw'n tua 300 a hanner llynedd yn dod nhw. Ie, be oedd yna llynedd? Yna'r ffigurau fan hyn o'r le. Dal i fynd. £330 o bunnoedd yr un am y pen campwyr yn y pare. Pris digon teg ar e. O, hwnna'n bris da iawn am y moch yna. Sgwrs mae pris moch wedi codi yn ddiweddar oherwydd y swine flu sydd allan yn China. A sgwrs mae'n demand yna. Mae China bita lot o giwier, ond maen nhw'n bita lot o gig moch hefyd, ti'n gwybod hynny? So mae pris moch wedi codi yn ddiweddar, yndan. Achos dwi'n mynd gyfarwydd iawn efo tred y moch yma, ond mae'n swnio'n dweud bod y tred wedi bod yn uchel o'r cychwyn. Dwi'n gwybod oedd y pen campwyr yn andrytach, ond rhyw 140, 150 oedd nhw'n neud. Da, maen nhw tia 160 ar y kilo yn yr anod o bos, ond maen nhw'n gwerthu yn iawn yn hyn heddiw, dwi'n gwerthu ti, yndan. Mae yna brisiau, mae yna foch de yma. Neich chi o. Dos y shine de ar eu cotio nhw. Os gwrs, gael di bita pob darn o fochyn, dwi ti? Wyna beth, ynddo. Wel, mae'r gwerthu ar fi'n dechrau ynghylch y gwartheg. Canwch y clychad yma i chi chafbwynt deuddydd y ffair eia. Am faint eith y pen campwr eleni. Gawn ni weld ar ôl yr egwyl.